J'ai un peu chaud, je vais ouvrir mon ombrelle. Il est à bout le macaque. Il faut ranger ses affaires, hein, parce que là, je vais en mettre partout. Donc, je disais, je vais ouvrir mon ombrelle. Magnifique ombrelle. Merci. Je vous remercie bien autant. Oh, merci. Tenez, je vous ai offert ceci. Un fruit de chez nous. D'accord, je vais refermer mon ombrelle du coup. Oh, c'était un fusil, pardon. Merci. Je peux croquer dedans. Un croquis à pleines dents. Fais la coquille d'abord. J'ai pas l'habitude, je connais pas. Et vous avez un chez vous, on peut y aller? Mais bien sûr, c'est juste ici. D'accord, je vais me débarrasser du fruit, hein. Suis-moi. Je vous suis. On va monter sur mon éléphant. Ah, vous avez un éléphant? Évidemment, j'ai un éléphant. J'ai toujours rêvé d'avoir un éléphant. Mais du coup, je vais peut-être enlever mes talons, ça va lui faire mal. La pauvre bête. Alors, il a le peau dur, mais c'est pas grave, vous pouvez dans les secours. Ok, d'accord. Vous pouvez commencer par ça. Ah oui, bah, Ah oui, mais ça, j'y connais je aussi. suis un peu brutasse. Vous avez tué tous les animaux comme ça ou quoi? Ah, il faut pas laisser traîner. Je monte sur l'éléphant. Ah oui, Il est où? Il est là? là, juste là, oui. Ah, mais, d'accord, parce que c'est du mauvais côté, c'est pour ça. Voilà, c'est la queue est toute petite. Je vais vous faire la courte échelle. Allez, ici. Allez, hop là, allez Dumbo. Vous voulez pas dans le bon sens, je vais peut-être reculer. Oui. J'ai bien fait ces animaux quand même. Je préfère que je monte derrière ou devant. Je vous connais, je préfère que ça soit devant. Oh. Pardon, c'était la coquille, ça m'a un peu... Un moucheron dans l'œil. Elle est arrivée du coup. Je peux descendre. Tout à fait. Vous avez marché de Bah oui, bah... Ça porte bonheur. Vous avez regardé les talons, ça aurait été mieux. Bah oui, bah là, j'en ai un peu plein les orteils. Allez, va. Là, je vais me nettoyer, je vais prendre mon aspirateur. Il peut y avoir quelque chose à l'intérieur. Ah non, pardon, c'est la trompe de votre éléphant. Tant que vous êtes net, Oui, je vais me faire entrer dans la case. d'accord. Ça grince un peu. J'ai de l'huile. Ah, je vous en prie. Ah, J'en ai beaucoup. ça fait même oui.
tout à l'heure. Ah là, ça grince plus. J'imagine que je m'essuie les pieds quand même. Ah oui, avec celui là-dessous, mieux, oui. J'ai remarché dedans. C'est d'un mot, il en fait un peu partout. Ah, je vois ça. Bon, là, je nettoie plus, hein. On a plus. On en est, hein. Comme c'est cosy chez vous. Attendez, je vais allumer la lumière. Je pas ça fait un peu discothèque, c'est ça? Aujourd'hui, oui. C'est l'ampoule qui grillait, je crois bien. Vous voulez que j'aille chercher un escabeau? J'en vois un là-bas posé contre le mur. Ah bah oui, alors. Alors, je vais chercher. Je reste accroché à l'ampoule en attendant. Attention, je l'ouvre. Avez mal au ventre? C'est les coquilles. Ils gèrent pas. Allez, mais du coup, je vous donne l'ampoule. D'accord. Vous en voulez une nouvelle? Jetez-la là-bas avec les autres. D'accord. C'est bien que vous ayez mis en tapis en mousse en dessous. Si on marchait dessus, on se coupait les pieds, vous avez été pénible. Je le prends dans le placard directement? Tout à fait, à côté de. Voilà. Ah, vous avez bien un peu d'huile, s'il vous plaît? C'est ma burette avec moi. Une ampoule? Je dessire le sachet? Ben oui. Vous avez les ciseaux? Bah non, ça y est, c'est fait. J'ai des grandes poches. Vous avez une ampoule, merci. Oui. Ah, vous voulez un peu d'huile? Ah, vous êtes grande. Ah, on va allumer. Vous savez allumer la radio? C'est tellement mieux que la musique. Du coup, je replie l'escabeau. Ben oui. Ah, bah là, il fait plus de bruit. Vous les connaissez au passage. Ah, c'est gentil, merci. Vous savez, je crois que je pourrais rester là toute ma vie avec vous. Moi aussi. Ah, excusez-moi, j'ai un appel. Oui, allô, c'est Jane. Non, je suis dans la jungle avec un monsieur qui porte un pagne en pot de Bip, léopard. bip, bip, bip. Ah, j'ai plus de batterie, ça a coupé. J'ai trouvé une autre station parce que celle d'avant était un peu pourrie. D'accord. Ave Maria. Alors, en Afghanistan, 300 000 morts. Au Pakistan, 250 000 morts. Voilà. Donc ça, c'est votre lit. Ah, voilà, un peu de travers du coup. Hein. Ah oui, bah je savais pas. Vous êtes grosse, mais bon. Bah, c'est moins le. Là, ça fait moins de bruit. Ça dérangera pas les voisins. Ah, vous faites un bout. Moi, ça m'a donné un peu soif. Vous n'avez pas quelque chose à boire? Et bien sûr, je vais vous faire un thé, un café, un chocolat. Un café à la machine, si ça vous plaît. Vous avez de la monnaie? Ah, ben, merci. Gling, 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 gling. Je n'ai qu'une pièce. C'est pas plus tard. Sucré? Oui. Putain, je sens, mais attention, ça coûte, il y en a pas. Mais attendez, vous n'embêtez pas. Je vais nettoyer avec mon aspirateur. Allez, celui-là. Ah, il y a des moustiques. Tenez. Ouais, dites une... La grosse sucrée, je descends. Pas voulu, hein? Bah, du coup, voilà. Vous avez une poubelle? Eh oui, là. D'accord. Oui. Vous l'avez pas refermée? C'est pour la pédale, ça fait plaisir. C'est moi aussi. C'est pas pour faire attention à
je me suis coincé le. Ah bah oui, bah ça. Qu'est-ce que vous faites comme activité? Est-ce que vous allez chasser un peu? Eh oui, je vais chasser. C'est vrai, vous avez un fusil. Voilà. Non, c'est vous qui avez un fusil. Ah oui, d'accord, c'est moi qui ai un fusil. Ah bah oui, tu connes. J'ai des bretelles et j'en ai pas besoin. Mais non, ils avaient un fusil. Je jette mon Bouddha et ça fait rien. Aïe. Orientateur. Du coup, on va aller chasser tous les deux. Oui. Vous voulez qu'on ait des éléphants ou. Non, Non, non. non. Non, c'est pas du tout. Non. Et qu'est-ce qu'on peut tuer comme animaux? Alors là, c'est une galopiote. Elle est armée apparemment. Faut s'en méfier. La dernière fois, j'ai voulu Super dangereux. c'est moi qui leur apprends tout. Ah bah d'accord, mais il fallait le dire dès le départ, j'aurais pris un bazooka. Allez, la loupiote, on va le défoncer là. C'est un sac à dos quand même. C'est Bora qui l'a pété.